Kembali lagi di Sapa Indonesia Malam, Saudara. Sebanyak 4 bangunan di Jalan Cendrawasih, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan hangus terbakar. Api membakar bangunan di RT 8 RW 8 Jalan Cendrawasih, Kebayoran Lama, Jakarta pada Kamis siang. Hembusan angin kencang membuat api dengan cepat merambat ke bangunan lainnya. Api berhasil dipadamkan setelah petugas menerjunkan 15 unit mobil pemadam kebakaran dan 60 personel ke lokasi. Tidak ada korban luka maupun jiwa dalam kebakaran ini. Yaitu dari rumah yang pertama itu dia keluar kayak konsleting listrik dan keluar asap hitam seperti itu. Merambat sangat cepat, sekitar 20 menit lebih itu sudah memakan 3 rumah. Untuk penghuni sudah dievakuasi oleh masyarakat setempat.